Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ʻetau maʻu ʻa e pongipongi fakakoloa ko eni. Tau tui, tau fiefia, tau ofo hake pongipongi ko eni ʻo kaungā kau fakataha ʻa e haʻa Kalisitiane kotoa pē. Tau fononga ia ʻo tau aʻu mai eni ki he ʻaho hono tolu ʻa ʻetau feinga lotu ʻi he platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, ka ko ʻetau lotu hūfia, kae ʻumaʻā foki ʻetau ʻahiʻahi ke tau fonongaʻi fakataha pea mo e haʻa Kalisitiane kotoa pē, ʻikai ke ngata ʻi Tonga na, ʻi muli ni, ka ko e māmani kotoa pē, ke tau fononga fakataha pea mo e hala fononga ʻo Sīsū Kalaisi ʻetau fakamanatu ʻa ʻene fononga ʻo aʻu ki he funga ʻo e kolosi ʻi he ʻaho Falaite Lelei, mo ʻene aʻu ai pē ki he toetuʻu, ko ʻene ikuna ia maʻa kitautolu. Pea fakafetaʻi, talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, siʻi ngaahi loto fale kotoa pē, siʻi ngaahi kau faifekau, kau sētuata, ʻa kimoutolu talavou pea mo e finemui, pe ko fē feituʻu ke meʻa mai mei ai, pe ko fē ʻi ʻAositelēlia ni, Nuʻusila, pe ʻAmelika Lahi, pe naʻa ke ʻi Tonga, pe fē feituʻu, talitali fiefia kimoutolu ki heʻetau polokalama lotu ʻo e pongipongi ni. Hangē ko e fakatalanoa ki ai heʻetau ngaahi ʻaho lotu ʻe ua kimuʻa, ko ʻeku tui hoko e ngaahi lockdown ni, pea mei he ngaahi loto fale, pea mei he ngaahi loto fale ʻo e siasi, tautefito ki Tonga. Pe ko fē pē ha tapa ʻoku ʻikai ke tau lava ke fai ʻetau lotu, he ngaahi lotu angamaheni, tau muimui he ngaahi fale lotu, pea mo e ngaahi siasi, tau hoko ʻetau kiʻi feinga angalotu ko eni ke tau kau kotoa pē ai, tau fakalaulauloto ai, tau fononga mo ia. Hangē ko ia ʻoku tau fononga mai he ʻaho ʻe ua ko ē kuo hili, tau fononga foki eni ʻo fakatatau ki he hisitōlia kuo tohi he kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione. Tau ʻamanaki he folofola, ʻamanaki ʻetau fanongoa, kae ʻumaʻā foki hono poupou, kae ʻumaʻā foki e meʻa tēpū ʻetau lotu ʻo hūfia, ke ongoʻi kuo uhu moʻoni hotau laumālie mo hotau loto ʻi he taʻu 2022, Uike Tapu ʻo e taʻu 2022, tau fononga moʻoni pea mo Sīsū. Tau fononga moʻoni mo Sīsū. ʻOku ʻikai ke ngata pē he fononga, ko e taumuʻa ki he funga ʻo e kolosi, ka tau fononga mei taimi ke tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Ko ia hangē ko e angamaheni heʻetau kiʻi polokalama ʻetau lotu pongipongi ni, fononga Uike Tapu, hili pē ʻa e lea fakafeʻiloaki ni, ʻoku ou kole ki hoku uaifi, kia Mele, ke ne lau e lēsoni ʻaho ni, lau e lēsoni ʻo e ʻaho ni, hili ko ia, pea te u fai leva e kiʻi poupou nounou maʻa kitautolu, hili ko ia, pea tau fai leva ʻetau tali lotu, fē potu ʻoku ke ʻi ai, ngāueʻanga, mei ʻapi na, loto fale, pe ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, tau kau mai ke tau lotu fakataha ʻi he folofola ʻo e ʻaho ni, mo hono kaveinga, tau fakalaulauloto ai he fonongaʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Kole faingamālie ko eni kia Mele, ke ne lau ʻetau lēsoni ʻo e pongipongi ni. Mālō. Lēsoni ʻoku toʻo ke lau maʻa kitautolu he pongipongi ko eni, ʻoku toʻo ia pē mei he kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione, 13 ʻo e vahe, pea ko e veesi 21 ki he veesi 32. Sione vahe 13, veesi 21 ki he veesi 32, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko e tala kimuʻa ʻe Sīsū hono lavakiʻi. ʻI he folofola pehē ʻe Sīsū, naʻe takatuʻu hono laumālie, pea ne fakapapau mai ʻo pehē, Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ko e tokotaha ʻiate kimoutolu te ne lavakiʻi au. Pea fesiofaki ai ʻa e kau ako, kuo nau fiu ʻa fili pe ko ʻene lau kia hai. Naʻe ʻi ai ha tokotaha ʻo ʻene kau ako naʻe tokoto ʻi he ʻao ʻo Sīsū, ko e tokotaha naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū. Ko ia naʻe kamo ʻa Saimone Pita ki he tokotaha ko ia, ʻo ne pehē ki ai, Tala pe ko hai ia ʻoku ne meʻa ki ai. Pea hanga ʻa e tokotaha ko ia ʻi heʻene tokoto ʻo pehē, ʻo ne faaki atu ki he fatafata ʻo Sīsū, mo ne pehē ki ai, ʻEiki, ko hai ia? Pea tali ʻe Sīsū, Ko ia ia, ʻa ia te ne unu ʻeku konga mā ʻo ʻange maʻana. Pea ne unu ai ʻene konga mā ʻo ne toʻo ʻo ʻange kia Siutasi, ko e foha ʻo Saimone ʻIsikaliote. Pea hili ʻene ʻange ʻa e konga mā, naʻe hū leva ki he siana ko ia ʻa Sētane. Pea folofola ai ʻa Sīsū kiate ia, Fai vave ange ʻa e meʻa ʻoku ke fai. Pea naʻe ʻikai mahino ki ha taha ʻiate kinautolu naʻe tokoto ʻi he kai pe ko ʻene lea ki he hā. He naʻe mahalo ʻa e niʻihi, ko e meʻa ʻi he ʻia Siutasi ʻenau puha paʻanga, ko ia ko e lea ʻa Sīsū ki ai ʻoku pehē: Fakatau muʻa ʻa e ngaahi meʻa kuo teʻeki ke tau maʻu ki he kātoanga, pe ko e pehē ke ne ʻange ha meʻa ki he masiva. Pea ʻi he toʻo ʻa e konga mā ʻe he siana ko ia, naʻa ne ʻalu atu leva ki tuʻa, pea kuo poʻuli. Pea kuo ne ʻalu atu ki tuʻa, pea folofola ʻa Sīsū: Ko eni, kuo fakalāngilangiʻi ʻa e Fānautama ʻa Tangata, pea kuo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Pea ʻe fakalāngilangiʻi ia ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ʻAfio, pea ʻe vave ni ʻene fakalāngilangiʻi ia. ʻĒmeni. Mālō. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau ʻa houʻeiki. Tapu ki he fānau haʻa matāpule. Tapu ki he kau taki lotu. Pea ʻoku ou kole pē ki he hūfanga pē he fakatapu, ʻoku toutou aofaki atu pē mei heʻetau ngaahi polokalama lotu pongipongi ʻo e Uike Tapu, mei he platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, tā e faingamālie ko eni ke fai ha vahevahe, pe fai ha fakamaama, fai ha poupou, nounou maʻa kitautolu, mei he lēsoni kuo tau fanongoa ʻi he ʻaho ko eni. Hangē ko e lea talitali kuo fai ʻanenai, kamata ʻaki ʻetau polokalama, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻetau toe aʻusia mai ki he ʻaho ni. Tau tui fakafetaʻi ki he ʻEiki, kia kimoutolu, mou reach out mai, he ngaahi tohi, he ngaahi komeni mai, mou aʻu mai, tau kau fakataha he polokalama ni. Ko ia, ko e fiefia ia e moʻui, pea tau tui, ʻikai ke fai he tangata, tau fai he ʻOtua. Fakalele pē, fakafou mai he Laumālie Māʻoniʻoni ke fakaaʻu ʻa e polokalama Uike Tapu pea mo e uho ʻo e moʻoni e fononga Uike Tapu ʻi hotau ngaahi laumālie, ke aʻu ki he ope, aʻu ki he ngaahi loto fale kotoa pē. He ʻikai ke lava he lockdown ni, pea mo e nānunga, mo e taʻau e ʻaho ia, mo e coronavirus, ka kuo pau ke fakaaʻu ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ki he ngaahi loto fale kotoa pē. Tau fanongo hake pē ki he folofola ʻo e ʻaho ni, ko Sione eni, ko e kiʻi tohi eni ʻa Sione, manatuʻi ko e ngaahi lēsoni kehe ia Mātiu, Maʻake, pea mo Luke, meimei ke fakalongolongo kinautolu. Pea ʻoku ui pē ʻa e Pulelulu ia ko eni he Uike Tapu, tau faʻa fononga mai ko e Pulelulu fakalongolongo. ʻA ia ko e fakakaukau naʻe ʻikai ke fai ʻe Sīsū, ne mālōlō lelei pē ʻa Sīsū ia, heʻene teu ke fononga ki he funga e kolosi. Ka ko e kosipeli ko eni hono hiki tohi ʻe Sione, talanoa ʻa Sione ia, naʻe fai he ʻaho ni ʻa e lavakiʻi ʻo Sīsū. ʻA eni ko e hangē naʻa tau fanongo ai ki he talanoa ʻa Sione 13 e ʻaho ni. ʻAki ʻenau keinanga, pe ko ʻenau Pāsova, pe ko e hā ʻenau meʻa, pea ne unu ai e konga mā ko eni ʻo fakamahino ai ko Siutasi ʻIsikaliote. Ko Siutasi ʻIsikaliote, ko ia ia naʻa ne hoko ko e lavakiʻi ʻo Sīsū ʻi he teu ko eni ʻa ʻene pekia. Pea ʻoku ou tui mālie ʻaupito e talanoa e ʻaho ko eni, kuo ofongi pē kitautolu ai, ui leva ai he kau Kalisitiane he niʻihi, naʻa ui leva kinautolu ai ʻa e Wednesday ko e Spy Wednesday, pe ko e Pulelulu ʻo e lavakiʻi. ʻA ia ko e taimi eni naʻe hoko ai hono hanga ʻe Siutasi ʻo fakamahino ki he kau ako, ʻikai ko e fakamahino pē ʻe Sīsū. Ko Siutasi, ko ia te ne hanga ʻo lavakiʻi ia, pe te ne betray ʻa Sīsū, ʻo hoko ai ʻo aʻu ʻa Sīsū ki heʻene pekia ʻi he funga kolosi. Foaki ai ʻa Sīsū ki he nima ʻo e kau Fālesi, mo e kau sikalaipe, pea mo e nima, mo e fakamaau ʻa Hēlota, pea mo e puleʻanga Loma, ʻo aʻu ai pē ki he funga e kolosi. Ka ʻi he tau fanongo lelei kotoa pē he talanoa ʻa e ʻaho ni pea ʻoku fakaʻamu ke fokotuʻu pē ʻa e kiʻi kaveinga. Ko e ʻaho ʻuluaki ʻetau lotu naʻa tau fokotuʻu ai ʻetau kaveinga ʻo pehē, ko e hā ʻaʻau, ko e hā ʻaʻaku ʻe foaki maʻa Sīsū. Pea ko e talanoa ia he foaki he faʻē fita ko eni ko Mele, tuofefine ʻo Lāsalosi ʻi Pētani, ʻa e kiʻi lolo naati. Pea tau hoko mai ki ai ki ʻaneafi naʻa tau talanoa ʻetau kaveinga, ko e hā ʻaʻau, pe ko e hā ʻaʻaku ʻe fai ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa Sīsū. Talanoa ia ʻaneafi naʻa tau fanongo kotoa pē ki ai. Ko e ʻaho ni ʻoku fakaʻamu ke fokotuʻu ʻetau kaveinga he ʻaho ni, ko e hā ʻaʻau, ko e hā ʻaʻaku ʻe fai ke ʻoua te tau lavakiʻi ai ʻa Sīsū. Ko e hā ʻaʻau, ko e hā ʻaʻaku ʻe fai ke ʻoua te tau lavakiʻi ai ʻa Sīsū. Pe ko e kaveinga pē ia ʻetau lotu hūfia he ʻaho ni. Kaveinga ia ke tau fakaʻamu ke fokotuʻu atu kiate koe ke meʻa mai he ope. mei he ngaahi loto fale ʻo e fāmili kotoa pē, ke tau fakalaulauloto mo ia he ʻaho ni. Ko e meʻa naʻe fakaofo he ʻaho ni ia, naʻa tau ʻamanaki tautolu ki he lavakiʻi, talu e fononga mai ʻa Sīsū he kamata ʻene misiona, mo tau ʻamanaki ko e lavakiʻi ʻo Sīsū ʻe fai he kau Fālesi, ʻe fai he kau sikalaipe, pe fai ha kakai ʻoku nau ofi ʻo ʻikai ko e kau ako. Ko e meʻa ē naʻe ofo lahi ai ʻa Pita, naʻa nau feʻekeʻenaki ai he taimi naʻe folofola mai ai ʻa Sīsū, ʻe ʻi ai e taha ʻiate kimoutolu, ko ia te u unu ʻeku konga mā ʻo ʻoange ki ai, ko e tokotaha ia te ne lavakiʻi au. Meʻa ē naʻe ofo ai e kau ako, naʻe ofo ʻaupito e kau ako, pea hangē ʻoku kamata ke nau feleleʻaki, hangē ke nau fekeʻikeʻi, hangē ke nau feʻohofaki. He ko hai ia? Talu ʻetau fononga pea mo Sīsū, ʻoku kei fononga, ʻoku fononga pē e tokotaha ia ko eni, mo e fakakaukau ko ia ke ne lavakiʻi hotau ʻEiki. Pea ko e meʻa ko e fekau ʻoku ʻomai kiate kitautolu ia, houʻeiki pea mo hotau kāinga, kaungā Kalisitiane, ko kitautolu ko eni ʻoku tau ofi taha ki he ʻEiki ko Sīsū. Ko kitautolu naʻa ko kau faifekau, kau sētuata. Ko kitautolu ʻoku tau ō mai ʻoku ui kitautolu ko e kakai lotu. Ko kitautolu ʻoku tau lau ko e kaungā Kalisitiane. Ko kitautolu pē ia ʻoku tau lavakiʻi fakaʻaho ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālie e talanoa, ʻoku ne ofongi kitautolu kaungā Kalisitiane. Ofongi ʻetau moʻui, fakalaumālie, fakasino, fakaʻatamai. Naʻa ko ʻetau lotu ʻoku tau fai. Naʻa ko ʻetau ngāue ʻoku tau, naʻa ko ʻetau fai ko eni ʻetau he lotu, he lotu faka-Uēsiliana, pea mo e ngaahi fungavaka kehekehe, he lotu faka-Kalisitiane ʻoku tau fai. Tā ko ʻetau ngāue ʻoku tau fai, ko ʻetau lavakiʻi pē tautolu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai pē ke tau hanga tautolu ʻo fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai pē ke tau hanga tautolu ʻo fakatokangaʻi ʻetau malanga, e tōtōʻonga ʻetau lotu, tōtōʻonga ʻetau lea. Hangē ko ʻetau kave ʻoku fai he taha kau malanga fakaʻevangeliō ʻi māmani. Ko e kakai ko eni ko ē ʻoku vave taha ko ē ʻenau ʻalu ki he puleʻanga ko eni ko heli. Ko e kakai ko eni ʻoku ofi taha e kakai lotu. He ko e hā e ʻuhinga, ko kitautolu ia ʻoku tau high risk ke lahi taha, ke tau hoko tō he ngaahi ʻetau lea, hoko ʻetau ō ke fai ʻa e lotu, ke kai ke ko hono nāunau pē ko eni, ʻa eni fakamoʻoni pē ki ai e folofola he ʻaho ni. Fakamoʻoni mai pē kosipeli ʻa e tohi ʻe Sione he ʻaho ni. ʻIkai pē ke toe haʻu ha taha kehe naʻa ne lavaki, ko e lavakiʻi ʻo Sīsū ki he loto fale pē ʻo Sīsū. Talu ʻenau fononga he ngaahi, pea ko e warning, ko e fakatokanga ia maʻa kitautolu, fakatokanga ia maʻaku, ko e faifekau. Fakatokanga ia maʻa kinautolu ko e kau sētuata, ko kitautolu ko e kau malanga, ko kitautolu ko e kaungā Kalisitiane. Pea naʻa mo kitautolu kaungā tao pē mo koe Sīsū, tau fononga fakaʻaho mo Sīsū, fakatokanga ia maʻa kitautolu. He ʻoku talanoa fakatokangaʻi he kosipeli, ʻoku lea folofola mai pē ʻa Sīsū, tokanga, naʻa aʻu ki he ʻaho ko ia, ko kimoutolu ʻoku hiki hake ʻe tuku hifo. Ko kimoutolu naʻe tuku hifo ʻe tuku hake. Aʻu ki he ʻaho ko kimoutolu naʻe muʻomuʻa ʻe muimui. Ko e talanoa foki ia kitautolu hangē ko e kau Fālesi, kau sikalaipe, tau ō mateakiʻi e lotu, ko e kau takimuʻa ia. Tā ko ē ʻe aʻu e ʻaho e fakamaau, ko kinautolu ia ʻe muimui. Ka ko kinautolu ko ē naʻe muimui, ʻa kinautolu ko ē naʻa nau siʻi tō mohu mo e ngaahi angahala kehekehe, te nau haʻu pē nautolu ʻo tali moʻoni ʻa Sīsū ʻo ʻalu nautolu muʻomuʻa. Naʻe ʻosi fakatokanga pē Sīsū ia e ʻū meʻa ko ia. Tokanga, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻa e kakai lotu. Naʻa ko kitautolu ia te tau muimui, kae haʻu ʻa kinautolu naʻe muimui ʻo muʻomuʻa ʻiate kitautolu. Pea ko e fakatokanga mahuʻinga ia kia kitautolu. Manatuʻi, ko e talanoa ko eni ʻo Siutasi ʻIsikaliote, lahi ʻaupito hono malanga, lahi ʻaupito hono taki, pehē ko e tokotaha kovi, tokotaha hā, tokotaha, ka tau nofo fakakaukau ange, ka ne ʻikai ha Siutasi ʻIsikaliote, he ʻikai ke ʻi ai ha pekia ai. Ka ne ʻikai ke ʻi ai e tokotaha ko eni ke ne hoko, ka ʻikai ke, kapau naʻe hoko atu pē ikuʻanga Siutasi, naʻe hoko pē ia ʻo fakatomala, ne toe foki ʻa Sīsū, ʻio, ʻe foki pē ia. Ka hangē ko ʻetau talanoa, he talanoa ʻaho ni, talamai naʻe unu pē konga mā pea hū ʻa Sētane, ʻai mahalo naʻe fisiʻia e tokotaha ko eni, ʻa Siutasi. Fisiʻia maʻu pē. ʻOku lea pē ki ai e ʻaposetolo, lea pē ki ai e folofola Taitusi, lea pē ki ai e kau ʻaposetolo, ki heʻetau ngāue fai he lotu. Tautolu kau faifekau, kau sētuata, kau taki, kau ngāue malanga, ʻoua te tau fakafieʻeiki he ngāue ʻa e lotu. Naʻe fakafieʻeiki ʻa Siutasi heni. Pea ko e hā e ʻuhinga naʻe, hā e meʻa naʻe hoko heʻene fakafieʻeiki he fai he lotu, pea ko ʻene fisiʻia he folofola naʻe fai ʻe Sīsū, naʻe hū ʻa Sētane. Pea taimi ko ē naʻe hū ʻa Sētane, naʻa ne tuʻu ʻo hū ʻo ʻalu ki tuʻa. Pea folofola atu ʻa Sīsū, fai ke vave. Folofola fai ke vave e meʻa ʻoku ke fai. Pea haʻu mai leva ki mui ki he veesi 31 mo e veesi 32. He ko e meʻa ko ena ʻoku teʻeki ke fai, ʻi hoʻo fisiʻia mo hoʻo fakafieʻeiki he ngāue ʻa e lotu mo e ngāue ko ena ʻe fakalāngilangiʻi ai e ʻOtua. ʻE tala e langi, haʻu hangē ko ia ko ʻetau talanoa ʻaneafi. Fakalāngilangiʻi ʻOtua naʻe fai ʻe Sīsū heni, ko ʻene pekia. Pekia he funga e kolosi. Fai ke vave Siutasi. He ko e meʻa ko ena ʻoku ke fai, ʻa e pū e tēvolo, fanafana meʻa ʻiate koe mo e meʻa ko ena ʻoku ke fai, ʻe lāngilangiʻia ai e ʻOtua. Ka neongo naʻe siʻi ʻalu ai pē ʻa Siutasi hangē ko hoʻomou meaʻi, ʻa e ikuʻanga ʻo Siutasi naʻe siʻi ʻalu ai pē ia, ʻo ne loto moʻua, pea ne fakafoki e sēniti naʻe totongi ʻaki ia he kau Fālesi, pea ne ʻalu ia ʻo fakatau e konga ʻapi, hangē talanoa ki ai e tohi Ngāue, pea ne hiki ai pē ia, hoko ai pē ʻo ne noʻo uʻa, ē? ʻO ne hanga pē ia suicide, hūfanga he fakatapu. Ko e ʻuhinga pē ko ʻene loto mamahi. He kapau naʻe ʻikai ke suicide ia ka ne tali pē ʻa Sīsū, ʻo ne foki pē ʻo fakatomala, ʻe te maʻu pē ʻe ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua, neongo ko ia te ne lavaki. He ʻoku manatuʻi mahuʻingaʻia e ʻOtua ia he loto fakatomala, mo e loto foki kiate ia, he ngāue ʻa e tēvolo heʻetau moʻui. Kae kehe, ko e poini ʻa ʻetau kaveinga ʻaho ni, ko e hā ʻaʻau, ko e hā ʻaʻaku ʻe fai ke ʻoua te tau lavakiʻi ai ʻa Sīsū. Fakatokangaʻi ʻetau lea, fakatokangaʻi ʻetau ngāue he siasi, fakatokangaʻi ʻetau fua kavenga mo ʻetau ō fai ngaahi, naʻa ku tau ō fai e ngaahi meʻa kotoa pē ko ia, ka ko e ʻikai ke finangalo ki ai e ʻOtua ia. Tā ko ē ʻoku ʻikai ke hōifua, tā ko ē ko ʻetau ngāue ʻatautolu mo tōtōivi, e foaki hā mo e ngāue, tā ʻoku tau lavakiʻi pē tautolu ʻa Sīsū. Fakatokangaʻi kitautolu kau malanga, ʻetau lea, ʻetau fai e ngaahi fatongia, ʻi heʻetau feohi, he kalasi ʻaho, ʻi he ngaahi potungāue kehekehe ʻo e siasi, tokangaʻi kitautolu. Tokangaʻi kitautolu, naʻa ku ʻahi, naʻa ku hoko pē ʻa Siutasi ia ʻi heʻetau moʻui, ka ʻoku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo fakatokangaʻi. Pe ʻoku tau ʻosi ʻilo lelei pē kitautolu ia. ʻOsi ʻilo lelei pē kitautolu ia ʻoku Siutasi ʻetau moʻui, ka tau kei fai pē tautolu. Tokangaʻi kitautolu, fakatokanga lelei maʻa kitautolu ui youth. Talavou pea mo e finemui. Tokanga ʻaupito. ʻEtau ngāue, fai e ngaahi ngāue ko ia ka ʻoku te tātā kehe pē kita he fāmili, faifai pē te kiʻi meʻa ʻa kita. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku hoko, nau ō, aʻu ʻo fai, hoko fai e mali, tō he ngaahi faingataʻa kotoa, tō loto he ngaahi faingataʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga ko e hā? Talavou mo e finemui, ko e ʻikai ke fanongo ki he tamai pea mo e faʻē. Ko e ʻikai ke fanongo ki he folofola. Ko e ʻikai ke tali moʻoni ʻa Sīsū. Tokangaʻi. Naʻa mo e feohi ʻa e fāmili ia, ʻa e feohi ko ē fakafāmili, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi Siutasi ia ʻi loto. Tokua ʻoku tau fanongo maʻu pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi sipi lelei, ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi sipi ia, ko e kiʻi sipi ongongataʻa. Ko e Siutasi ia. Tokangaʻi ʻetau feohi. Tokangaʻi ʻa e feohi ʻoku tau fai, hangē ko e folofola, ko e hā ʻaʻau. Talavou pea mo e finemui, youth, ngaahi tamai, ngaahi faʻē, ko e hā ʻaʻaku ʻe fai ke ʻoua te tau lavakiʻi ai ʻa Sīsū. Pea hili ʻetau lotu hūfia he ʻaho ni pea tau fononga he ʻaho ni, mo e 2022, fakapapauʻi ange ʻa e meʻa ʻoku tau fai, ʻoku ʻikai ke tau lavakiʻi ai ʻa Sīsū. ʻOfongi, ʻoku ongoʻi kafo homa loto, mo homa kiʻi fāmili, mo e platform, mo e tau pē mo koe Sīsū. Naʻa ʻoku ʻi ai hamau fatongia, naʻa ʻoku ʻi ai ha ako Tohi Tapu, pe ko ha ako malanga, pea mo ha talaki folofola, ʻi he platform, mo e tau pē mo koe Sīsū, ʻoku fai ia ke sio ʻa e tangata, fai ia ʻoku lavakiʻi pē ʻa Sīsū. Fiemaʻu ke fakatokanga. ʻOfongi kitautolu. Fakalotolahi ʻa maʻa kitautolu. Pea ʻoku ou tui, aʻu lelei atu ʻetau kiʻi vahevahe ʻaho ni, fai ʻaki ʻetau lotu hūfia. Hili e kiʻi vahevahe ko eni, ko e kole ke tau lotu kotoa pē. Fē potu ʻoku ke ʻi ai. Fē feituʻu, mei loto fale, mei ʻapi na, mei he ngāueʻanga. Fē pē ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Tuʻusi hifo ke tau lotu. Lotu ʻo vete ki he ʻEiki, fakamolemole ʻEiki naʻa ʻoku ʻi ai haku ngāue. Naʻa ʻoku ʻi ai haku fatongia. Fakamolemole ange au ko e faifekau naʻa ʻoku ou ʻalu pē au he ʻeku hala mo ʻeku founga. ʻOku ou lavakiʻi fakaʻaho pē au koe Sīsū. Fakamolemoleʻi ange au ko e tangata malanga, ko e fefine malanga, ko e fefine akonaki, ko e kau tau maʻa e kolosi. Naʻa ko e meʻa ʻoku fai ʻi he siasi, ko e lavakiʻi pē koe Sīsū. Fakamolemoleʻi au, tau vete ko e fakamolemole, ʻikai ke ngata ai pea pole ʻetau moʻui. Ko e hā kitautolu ʻe fai ke ʻoua naʻa tau toe lavakiʻi ʻa Sīsū ʻaki ʻetau nofo maʻu ki heʻene folofola. Fakapapauʻi ʻetau fononga kotoa, ʻetau lea, ʻetau fononga, ʻetau ngāue, ʻoku tau fononga fakatatau pē ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Mo e ʻofa lahi atu, fakaʻamu ki he faingamālie ko eni, aʻu lelei atu ʻetau kiʻi poupou, faingamālie ni ke tau lotu hūfia ko tau lotu kotoa pē, talavou mo e finemui, lotu mai, tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui. Tali ʻa Sīsū, he ko hoʻo maʻu ko ē ʻa Sīsū, tonu ai hoʻo fononga he kahaʻu, tonu ai he kumi hoʻo fāmili, tonu ai he kumi hoʻo ʻofaʻanga, ʻe tonu ai he kumi siʻo ako. Pesiu hoʻo ngaahi ako he academic, mo e ngaahi meʻa kotoa, tonu kotoa pē ia ʻi hoʻo nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Faingamālie ko eni ke tau lotu, kole ke tau lotu kotoa pē pea tali mai ʻetau lotu. Tau lotu. Fakafetaʻi Sīsū, fakafetaʻi folofola ko ē. Hoko pē ʻa Sīsū ko e sīpinga ia kiate kimautolu. Ke foki ʻaki ʻemau moʻui ke fakatokangaʻi kimautolu ʻemau fai ʻa e lotu. Pea naʻa mo e hangē ko e ngaahi malanga ko ē kimautolu. Pea naʻa ko kimautolu ʻoku fai e lotu ko kimautolu ia ʻoku fai e lotu. Ngāue ʻoku fakahoko ʻi he mau ō mai ʻo pretend ke mau hoko ko e kakai ʻoku mau tali, hoko ko e kau malanga, hoko tokua ko e kau Fakafetaʻi pē ko e kau setuata, tā ko e faingamālie maʻa kimautolu. Ko e lava ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, ka fiemaʻu ia ke mau fānau tō, lea oʻo ki he ngaahi loto fale kotoa, lea oʻo ki he mau moʻui. Kūmuni ʻa e koloa folofola ʻa e ʻaho ko eni, pea ke fakafoʻou ʻaki ʻemau moʻui ʻi he hala fononga. Toe fakapapauʻi ange ʻemau mau fai. ʻEiki, ʻoku mau kiʻi ke mau lea ʻoku ongoʻi ʻa e moʻui ʻa e kafo tuʻu pē ʻa e loto. Ke mau lavakiʻi ai ʻa Sīsū. Ko ia ko e ongoʻi pē ʻa e moʻui. ʻEmau malanga, ʻemau ako. ʻOku te fonongaʻia pea te fai ʻa e ngāue. Fakapapauʻi ange ʻemau hoko Siutasi he pongipongi. ʻEmau fua kave. Hoko e moʻui ko Siutasi ʻi he feohiʻanga ʻo e fānau, ʻi he feohiʻanga ʻo e society, feohiʻanga ʻo e siasi. Pea ko e kole fakamolemole ki he ʻAfiona ʻEiki, naʻa hoko e moʻui ko ha Siutasi, ko naʻa hoko e moʻui ko ha lavaki, ʻo fakamamahiʻi pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaho kotoa. Pea ko e kole fakamolemole kiate koe ʻEiki, sivi ʻemau ngāue. Ko e pongipongi ko eni fai hono fongi pea mo e loto. Kimautolu ʻi he pongipongi ko eni. Teʻe ki tuʻa pē. Pea ko e lau ia ko e mōmeniti fakakoloa ke fakafoʻou ʻa e kovinānite pea mo koe. Fiemaʻu ke fakafoʻou ʻa e moʻui ʻa e ke fakapapauʻi ʻa e moʻui mei he ʻaho ko eni. Hokohoko atu ʻi he toenga ʻo e moʻui. Kae te u lavakiʻi ʻa e ʻAfiona. Taimi ni ʻoku hanga maʻu pē moʻui ʻo ʻikai ke fai he moʻoni mo e totonu. Pehē ʻoku ʻikai te u lavakiʻi ʻa e ʻAfiona hili ko ia. ʻI he ngaahi ʻulungaanga, ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui ʻoku ʻikai ke tuha mo taau mo e ʻAfiona. Lahi e taimi ʻoku nofo ai e moʻui ke u tala pē ʻa hoku Kalisitiane mo nofo ki he folofola, fai ki he finangalo. Ka ʻoku kei lahi ange pē taimi ʻoku fakasītuʻaʻi ʻe he ʻAfiona, ʻoku ou lavakiʻi ai ʻa e ʻAfiona. Pea ʻi he pongipongi ko eni ʻoku ou fongi pea mo hoku akonaki ʻi he pongipongi. Mahuʻinga ke liuaki e moʻui pea sītuʻa pea mei he ngaahi angahala ʻa māmani. Fiemaʻu ia ke fakapapauʻi e moʻui ʻa e kotoa pē. ʻOku ʻikai te u laka mo fononga ʻi he vaʻa hala ko eni ne fai ʻe Sīsū. Ke ta fononga mo koe Sīsū. Hangē ko e kaveinga ʻo e platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū. Mōmeniti e moʻui ke fononga mo koe he ʻaho kotoa pē. Fē pē ha potu ʻoku fai ai e fononga, fē pē ha potu ʻoku fai ai e fononga e moʻui ke fakapapauʻi ʻoku ta ō pē mo koe Sīsū. Ka ko e fakaʻofa ʻa e ʻEiki kapau ʻoku fai pē ʻeta fononga, ʻa ʻeku malangaʻi ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū. ʻEta fononga he ʻaho kotoa pē. Hili ko ia, ʻoku ou kei lavakiʻi pē ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ʻEiki. Fakamolemole naʻa lahi e taimi ʻoku ou malangaʻi ai e fononga mo koe Sīsū, ka ʻoku ou kei lavakiʻi pē ʻa e ʻAfiona. Ko e fakalaulauloto ia ʻe 2022. Hangē ko e uki pea mo e fakalotolahi ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho eni ʻo e liukava e moʻui, pea ke sītuʻa e moʻui pea mei he ngaahi angahala kotoa pē. Pea ʻoku ou kole ki he ʻAfiona he ʻaho ko eni. Ta ō mo koe Sīsū, hanga muʻa ʻo fakafoʻou ʻa e moʻui he ʻaho ko eni. Hanga muʻa ʻEiki ʻo liukava e moʻui ke u tafoki pea mei he angahala ʻo māmani ko eni. Moʻoni pē homau tala ko ʻemau ō mo koe ʻAfiona, ko ʻemau maʻu ko koe Sīsū, ko ʻemau maʻu kotoa e ngaahi meʻa kotoa pē. Fakaʻamua pea kolea ʻe homau loto e māmani ko eni. ʻOmai ke mau maʻu e māmani. Ka ke mau maʻu e puleʻanga ko e teu. ʻEiki, ke hangai fofonga mai he ʻaho ko eni, mau fakamālō atu ko ia ko e faingamālie ke mau tuʻu hake, uike tapu ko eni ʻo fakafoʻou ʻemau kovinānite pea mo koe Sīsū. Mau loto hūfia kiate koe siʻi ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku nau kau fakataha mo kimautolu he pongipongi ko eni, mo e platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, ke ke tāpuekina ʻenau moʻui, pea mo ʻenau ngaahi vīsone, mo e ngaahi palani kotoa pē, ʻi ai e ngaahi fakaʻamu ʻa e moʻui, ʻOtua, ke ke tāpuekina kinautolu pea fakamonūʻia. Hangai fofonga mai ʻEiki, siʻi folofola, pea mo e koloa folofola ʻa e ʻaho ko eni, tuku ke kumuni ia ʻi homau loto, fai ai ʻemau fononga he ʻaho ko eni, fakalaulauloto ki ai he ʻaho ni. Fakapapauʻi ʻemau ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mau fai ʻoku ʻikai ke mau lavakiʻi ai ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki, ta ō pē mo koe Sīsū he ʻaho ko eni. Pea ke fakatauange ke hoko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mau fai ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau kole eni e ngaahi meʻa ni hono kotoa pē, ko e huafa pē Sīsū Kalaisi naʻa ke ako mai kia mau ka lotu, pea ke mau lea pehē. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tapu ʻa ho huafa. Ke haʻu mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, ke pehē foki ʻi māmani. Foaki mai haʻamau meʻakai ki ʻanai. Pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku angahala kiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, kae fakahaofi kimautolu mei he fili, he ko hoʻo ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo ia ʻiate kimautolu, kinautolu meʻa mai he ope, siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, kaungā pilikimi, kae ʻumaʻā e platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, mei he ʻaho ni fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō. ʻĒmeni. Mālō. ʻEiki, tui ʻoku tau lava lelei ʻetau houalotu ki he ʻaho ko eni, hangē ko e fekau mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, tau fakalaulauloto mo ia, tau fononga ai mo ia he ʻaho ni, fakakakato ʻetau ngaahi fatongia, fale hanga, ngātai, fē pē ha potu ʻoku ʻi ai he ngāueʻanga, pe ko e tauhi fāmili pē ʻi ʻapi, tui tau nofo fakalaulauloto ki he fekau ko ia. Uhu heʻetau laumālie, fakamanatu, ʻoua te tau toe afe ai. Tau fononga ʻi he moʻoni ʻa e folofola, ʻo fongi e songo ʻaki hotau laumālie pea tau fakalaulauloto ai. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu, taimi tatau ai pē ʻetau lotu, he pongipongi ʻapongipongi, tau aʻu ia ki he Maundy Thursday ʻapongipongi, tau fakaofi atu pē, ke tau aʻu ki he Good Friday, ke tau fakamanatu e pekia, pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau ʻofa lahi atu homau kiʻi fāmili, ʻakimoutolu kotoa pē, ʻakimoutolu teʻeki ke mou subscribe mai ki heʻetau YouTube channel, subscribe mai ki heʻetau YouTube channel, ʻoku ʻi ai e ngaahi koloa moʻoni ʻo e folofola kotoa pē ʻe ala tokoni ia ke fonongaʻi ho laumālie. Siʻetau kau talavou, kau finemui, mou kau mai, mau ʻofa lahi atu, lotu, tali ʻa Sīsū, fononga pē mo e ʻEiki, ke maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Tau toki feʻiloaki ʻapongipongi, pea mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.